YouTubers, sepanjang peradaban manusia, kapal laut termasuk moda transportasi yang paling tua di muka bumi dan diperkirakan telah mengarungi lautan sejak tahun 3000 sebelum Masehi. Namun tentu saja pada zaman dahulu bentuk kapal masih sangat sederhana dan biasanya terbuat hanya dari batang kayu. Seiring berkembangnya kemajuan peradaban manusia, kapal pun mengalami perkembangan yang sangat signifikan. Saat ini dengan semakin majunya teknologi, kapal pun semakin canggih dan memiliki berbagai macam ukuran. Salah satunya yang berukuran sangat besar. Sejauh ini banyak jenis kapal berukuran besar di dunia dan salah satunya adalah Titanic. Namun saat ini sudah banyak kapal yang jauh lebih besar dari kapal Titanic, mulai dari kapal pesiar, kapal tanker, hingga kapal kontainer atau kapal kargo. Dan berikut daftar kapal terbesar di dunia yang pernah dibuat oleh manusia. Knock Nevis. TTC West Giant atau Knock Nevis adalah kapal supertanker ULCC yang merupakan kapal self-propelled terpanjang dalam sejarah yang dibangun oleh Sumitomo Heavy Industries di Yokosuka, Kanagawa, Jepang. Diketahui bahwa kapal ini memiliki tonase bobot mati terbesar yang pernah tercatat dan bermuatan penuh dengan bobot mencapai 657,19 ton. Sejauh ini, Knock Nevis adalah kapal buatan manusia terbesar yang bergerak di planet bumi. Dari buritan hingga haluan, kapal itu lebih panjang dari tinggi Empire State Building dan kapal tersebut memiliki bentang 458,45 meter dan memiliki tonase kotor yang mengejutkan, yaitu 260.940 GT atau 214.793 NT dengan kecepatan 16 knot atau 30 km per jam. Diketahui bahwa kapal satu ini digerakkan oleh baling-baling tunggal berdiameter 9 meter. Knock Nevis awalnya dibangun pada tahun 1979 oleh Sumitomo Heavy Industries, Jepang. Tahun 1988 kapal satu ini rusak parah dan tenggelam di Selat Hormuz selama Perang Iran-Irak. Kemudian kapal ini ditemukan dan diperbaiki serta kembali aktif dalam pelayanan dengan nama Happy Giant. Tahun 1991 kapal ini dibeli oleh Georgian Jar dari Norwegia dan berganti nama menjadi Jar Viking, di mana kapal tersebut bertugas selama 13 tahun. Akhirnya kapal ini dibeli oleh First Olsen Tankers dan berganti nama menjadi Knock Nevis. Supertanker kelas TI. Kelas TI supertanker terjadi dari kapal TI Afrika, TI Asia, TI Eropa, dan TI Oceania, di mana TI di sini mengacu pada operator kolom tanker VLCC Tankers International. Diketahui bahwa kapal kelas tersebut adalah ULCC pertama yang membawa minyak mentah ultra besar, dibangun dalam 25 tahun terakhir. Kapal tanker ini dibangun oleh Daewoo Shipbuilding and Marine Engineering di Okpo, Korea Selatan tahun 2003 untuk perusahaan Hellespont. Kapal kelas CI Supertanker sendiri memiliki tonase sekitar 234.006 GT atau 162.477 NT dan dapat berlayar dengan kecepatan 16,5 knot atau 30,5 km per jam dengan muatan penuh. Kapal kelas TI Supertanker pertama kali bernama Hellespont Alhambra, Hellespont Fairfax, Hellespont Metropolis, dan Hellespont Tara, tetapi dibeli oleh Overseas Shipholding Group dan Neuronov NV. Kemudian di tahun 2010, kapal kelas TI Asia dan TI Afrika diubah menjadi kapal penyimpanan minyak FSO. Kapal Q-Max. Q-Max adalah sejenis kapal yang khusus membawa gas alam cair dengan ukuran yang sangat besar. Sebuah kapal berukuran Q-Max memiliki panjang sekitar 345 meter dengan ukuran lebar 53,8 meter dan tinggi 34,7 meter. Diketahui bahwa kapal ini memiliki kapasitas LNG sebesar 266.000 meter kubik yang sama dengan 161.994.000 meter kubik gas alam. Kapal terbesar ini didorong oleh dua mesin diesel kecepatan lambat yang membakar HFO yang dikatakan lebih efisien dan ramah lingkungan daripada turbin uap tradisional. Jika terjadi kerusakan mesin pada kapal ini, maka mesin yang rusak tersebut dapat dilepas sambungannya sehingga kapal dapat mempertahankan kecepatan sekitar 14 knot.
Kapal Q-Max sendiri dilengkapi dengan sistem pencarian ulang on-board untuk menangani gas mendidih, mencairkan di dalam mengembalikan LNG ke tangki kargo. Sistem pencairan ulang on-board di sini memungkinkan pengurangan kehilangan LNG yang menghasilkan manfaat ekonomi dan lingkungan. Sejauh ini ada 14 kapal Q-Max yang beredar dan mereka memiliki nama seperti Al-Mayyida, Al-Mavyar, Umslal, Busamra, Al-Guwaria, Lichmilia, Al-Samria, Al-Dafna, Moza, Mekainas, Sagra, Sarga, Amira, dan Rashida. Diketahui bahwa kapal-kapal tersebut dibangun oleh Samsung Heavy Industries, Hyundai Heavy Industries, dan Daewoo Shipbuilding and Marine Engineering. CLCL Globe. CLCL Globe adalah sebuah kapal kontainer yang dimiliki dan dioperasikan oleh Soso Shipping yang sebelumnya bernama China Shipping Container Lines atau CLCL. CLCL Globe dibeli dari Hyundai Heavy Industries dan akan digunakan pada lingkaran perdagangan Asia Eropa. Diketahui bahwa kapal megah ini memiliki panjang 400 meter dan memiliki tonase kotor mencapai 187.500 GT. Selain itu, CLCL Globe juga digerakkan oleh mesin utama yang dikontrol secara elektronik 77.200 bhp yang dikatakan mengungguli kapal kontainer 10.000 TEU lainnya dalam hal efisiensi mesin. Mesin pada kapal ini akan membakar 20% lebih sedikit bahan bakar per TEU sebagai hasil dari umpan balik yang diterimanya dari kondisi laut. CLCL Globe sedikit lebih besar dari kapal kontainer Maersk Triple E Class yang memiliki kapasitas 18.000 TEU dibandingkan dengan 19.000 TEU milik Globe. Maersk Triple E Class memiliki panjang yang sama dan dapat meluncur dengan kecepatan 23 knot atau 42 km per jam. Triple E sendiri adalah singkatan dari prinsip desain tempat kapal dibangun, yaitu skala ekonomis, efisiensi energi, dan peningkatan lingkungan. Oasis of the Seas. Oasis of the Seas adalah salah satu kapal pesiar yang dioperasikan oleh Royal Caribbean International dan merupakan kapal penumpang terbesar di dunia. Diketahui bahwa kapal pesiar ini memiliki panjang 360 meter dan dapat menampung maksimal 6.296 penumpang selain 2.394 awaknya. Kapal satu ini adalah yang tercepat dengan kecepatan sekitar 22,6 knot atau 41,9 km per jam dengan tonase kotor mencapai 225.282 GT. Kapal pesiar satu ini memiliki aktivitas rekreasi yang cukup untuk membuat keluarga sibuk selama berminggu-minggu. Berbagai kapal menggabungkan dua simulator seluncur Flowrider Zipline dengan lebar 25 meter dan tinggi 9 dek, arena meluncur es, dua dinding panjat tebing setinggi 13 meter, kolam renang, lapangan basket berukuran penuh, dan bahkan taman air. RMS Queen Mary II. RMS Queen Mary II adalah sebuah kapal laut transatlantik yang dimiliki oleh negara Inggris dan merupakan kapal laut besar pertama yang dibangun sejak 1969. Pada tahun 2017, kapal Queen Mary II adalah satu-satunya kapal laut dan bukan kapal pesiar yang masih beroperasi. Namun kapal ini juga digunakan untuk pelayaran dunia tahunan sebagai kapal pesiar penumpang. RMS Queen Mary II memiliki panjang sekitar 345 meter dengan tonase kotor mencapai 148.528 GT. Diketahui bahwa kapal satu ini dapat menampung sekitar 2.620 penumpang selain 1.253 awaknya dengan kecepatan 30 knot atau 56 km per jam. Meskipun RMS Queen Mary II lebih pendek 15 meter dari kapal pesiar yang lebih besar, namun ia tetap menjadi kapal laut terbesar yang pernah dibuat oleh manusia. USS Enterprise. USS Enterprise atau CVN-65 adalah sebuah kapal induk milik Angkatan Laut Amerika Serikat yang telah dinonaktifkan. Kapal satu ini adalah kapal induk bertenaga nuklir pertama dan merupakan kapal Angkatan Laut milik Amerika Serikat ke-8 yang menyandang nama tersebut. Kapal satu ini dijuluki Big A dan memiliki panjang sekitar 1.123 kaki atau 342 meter dan merupakan kapal angkatan laut terpanjang yang pernah dibangun.
Diketahui bahwa kapasitas berat dari kapal ini sekitar 93.284 ton dan menempatkannya sebagai kapal induk terberat ke-12 setelah 10 kapal induk kelas Nimitz dan USS Gerald R. Ford. Sejauh ini kapal ini berlayar dengan kecepatan 33,6 knot atau 62,2 km per jam. USS Enterprise atau ZVN-65 telah dinonaktifkan pada tahun 2017 setelah lebih dari 55 tahun layanan berturut-turut. Karena dunia telah berubah sedemikian pesatnya dibandingkan dengan tahun 1960-an, bahkan sebuah kapal yang berada di puncak teknologi pada akhirnya harus diistirahatkan. Club Med 2. Club Med 2 adalah sebuah kapal yang dikendalikan oleh komputer dengan 5 tiang yang dimiliki dan dioperasikan oleh Club Med serta dioperasikan sebagai kapal pesiar. Diketahui bahwa kapal ini menggabungkan kekuatan 7 layar yang dioperasikan komputer dengan tenaga diesel listrik yang lebih tradisional dan memiliki 4 generator diesel yang menggerakkan 2 motor listrik. Diluncurkan tahun 1992 di Le Havre, Prancis, Club Med 2 adalah salah satu kapal layar terbesar di dunia. Kapal ini sendiri memiliki panjang sekitar 194 meter dengan berat mencapai 14.983 ton. Diketahui bahwa kapal tersebut dapat menampung 386 penumpang, selain 214 awak kapal dan memiliki kecepatan jelajah 10-15 knot atau 19-28 km per jam. Sistem hybrid yang disematkan pada kapal ini memungkinkan untuk bergantian antara bahan bakar dan energi bersih. Planet Solar. Misturanor planet solar yang dikenal dengan nama proyek planet solar diberikan oleh penjelajah Swiss Rafael Domian adalah kapal bertenaga surya terbesar di dunia yang diluncurkan pada tanggal 31 Maret 2010 yang lalu. Namun, tim di Planet Solar telah mengembangkan kapal sepanjang 31 meter dengan lebar 15 meter yang mampu menangkap hampir 103,4 kW energi matahari untuk menggerakkan mesin 20 kW. Diketahui bahwa kapal satu ini bisa berlayar dengan kecepatan rata-rata sekitar 8 knot. Kapal satu ini dirancang oleh Low Motion, desain dan dibangun di Knirim Yacht Club di Kiel, Jerman Utara. Untuk mencapai potensi fotovoltaik maksimum, kapal ini dilengkapi dengan penutup ekstensi. USS Gerald R. Ford. USS Gerald R. Ford atau ZVN-78 adalah sebuah kapal utama di kelasnya dari kapal induk milik Angkatan Laut Amerika Serikat yang dinamai oleh Presiden Amerika Serikat ke-38 yaitu Gerald Ford. Awalnya kapal dijadwalkan untuk pengiriman pada 2015 dan Gerald R. Ford dikirim ke Angkatan Laut pada 31 Mei 2017 yang secara resmi ditugaskan oleh Presiden Donald Trump pada 22 Juli 2017. Pada tahun yang sama, kapal ini adalah kapal induk terbesar di dunia dan kapal perang terbesar yang pernah dibuat oleh manusia. Kapal induk berbobot sekitar 100.000 ton atau sama dengan 400 patroli Liberty ini dibangun di Huntington Ingalls Newport News Shipbuilding di Newport News, Virginia dan mempekerjakan sekitar 19.000 pekerja. USS Gerald R. Ford sendiri memiliki daya tampung kru yang lebih sedikit dari pendahulunya yang mampu menampung hingga 5.500 orang. Saat ini USS Gerald R. Ford merupakan kapal induk terbesar di dunia dan menjadi andalan Amerika Serikat untuk bisa bersaing di wilayah perairan, terutama untuk memberikan gertakan pada lawan-lawannya termasuk China.